أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, хош гелдигиз илму мажлисге. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин минг-минг яман гюнагь мажлислерибизни капарат этеген мажлис болсун, я Аллагь. Гьали, аявлу къардашларым, биз бугюн сёйлемеге тийишли Ашура гюнню гьакъындан. Неге тюгюл эсе, тангала 9-нчу гюню Мугьаррам айны, бириси гюн 10-у Ашура гюнге геле, иншааллагь. О саялы Ашура гюнню гьакъындан бираз-маз сизге де, оьзюме де эс тапдырма сюемен. Бу гюнню сыйлылыкъларын, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны Ашура гюнню гьакъындан айтгъан, гелген сыйлы гьадислерин эсгерме сюемен, иншааллагь. Къардашларым, Ашура гюн, гёресиз чи, Аллагьу Таала жалла жалалугьу гьар бир заманланы ичинде, вакътилени, айланы ичинде сыйлы-сыйлы гюнлер, сыйлы гечелер ярата тура, бизин умметге болдуртуп тургъан, бизге рагьмат этме сююп. Гетген Арафа гюн, ким Арафа гюнню оразасын тутса, не бола эди огъар? Гетген йылны да, гележек йылны да гюнагьлары чайыла дей эди. Эки йылны гюнагьы чайыла бир ораза булан. Гьали Ашура гюн буса, гетген йылдан бу йыл болгъунча этилинген гюнагьланы чая дей, тазалай дей, гюнагьлары гечиле дей, бир йылны гюнагьлары, Ашура гюнню оразасын тутса. Гьали о гьадисин гелтирежекбиз, иншааллагь. О саялы Аллагьу Таала гьар бир заманларда сыйлы заманлар яратгъан. Аллагьу Таала муъминлеге уллу ниъматлар бере, даражаларын гётермек учун, гюнагьларындан гечмек учун, ахыратына талайлыкълагъа, сыйлылыкълагъа етишсин учун. Ва Убай ибну Каъб радияллагьу ангьу гелтирген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзюн, Аллагьны сёзюн эсгере туруп, Пайхаммарыбыз айтгъан, Аллагь айта деген: بسم الله الرحمن الرحيم. وذكرهم بأيام الله، أي قال بنعم الله. رواه أحمد. Аллагь Къуранда айта: «Сен олагъа эс тапдыр Аллагьны сыйлы гюнлерин. О гюнлени ичинде Аллагь муъминлеге берген уллу ниъматларын о инсанлагъа эс тапдыр», — деген Къуран аят бар. Уллу сыйлы гюнлерин деген заманда, ай, олай гюнлени оьзюню ичинде Аллагь оьзю муъминлеге уллу ниъматлар этген гюнлени эс тапдыр дей. Шолай эс тапдырма тюшеген гюнлердендир Ашура гюн. Неге тюгюл эсе, бу Ашура гюн, къардашларым, дюньяда уллу агьвалатлар болгъан гюн. Дагъы да китапларда эсгериле, Адам пайхаммарны Аллагь Ашура гюн яратды дей. Адам пайхаммарны женнетге Ашура гюн гийирди дей. Женнетден Ашура гюн дюньягъа тюшюрдю дей. Дюньягъа тюшюп, кёп йыллар тавба этип, йылап турагъанда тавбасы къабул болмай эди. Ашура гюн тавбасын къабул этди дей, гечди дей Аллагь. Нугь пайхаммарны заманында дюньяланы сув алгъан заманда Ашура гюн эди дей. Нугь пайхаммар оьзюню гемеси булан шо Жудий деп айтагъан, Арарат деген тавну башына барып, гемеси токътагъан гюн, къуругъа барып къонгъан гюню Ашура гюн эди деп айтгъан. Юнус пайхаммар алайгьиссалам оьзюню халкъын динге чакъыра, чакъыра, чакъыра туруп, о халкъы да огъар къаршы чыгъып, асилик этген заманда, оьзюгер Аллагь берген китапланы япыракъларын ташлап, денгизге гетген, халкъына ачувланып. О заманда денгизден уллу кит балыкъ гелип, денгизде бу олтуруп тургъан заманда балыкъ чыгъып юта Юнус пайхаммарны. Ютгъан заманда баягъы «للبث في بطنه», о къалажакъ эди ону къурсагъында къыямат гюн болгъунчагъа дей Аллагь айта. Эгер де о Аллагьгъа тасбигь этегенлерден болмагъан эди буса, о балыкъны къурсагъыны ичинде, ай, Юнус пайхаммарны тасбигьлери болмагъан эди буса, къыямат гюн болгъунча чыкъмажакъ эди деген. Аллагь шону тасбигьлерини баракатындан балыкъ къайтарып, Аллагьны буйругъу булан, изнусу булан, кит баягъы ачып авзундан Юнус пайхаммарны чыкъма къойгъан. Денгиз ягъагъа чыгъаргъан къайтарып халкъына. Ютгъан болгъан, сонг къайтып чыгъаргъан. Шо чыгъып къутулгъан гюню Ашура гюню эди деп айтгъан. Дагъы да, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Ашура гюнюне айрыча гьюрмет эте болгъан. Ислам дин гелгинче алдын берли де, ондан сонг да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Ашура гюнге гьюрмет эте туруп гелген. Баягъы жагьилиятны вакътисинде Макканы агьлулары, къурайшлар, Айшат гелтирген гьадис бу. Имам Бухари гелтирген, токъташгъан гьадис. Айшат айта: «كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية». Жагьилиятны вакътисинде, ислам дин гелгинче алдын ерде къурайшлар, Макканы агьлулары Ашура гюнню оразасын тута эди дей. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де шо гюнню оразасын тута эди дей, къурайшлагъа къошулуп. Къурайшлар бир уллу хата этген болгъан. Хата этген заманда о этген хатасына гьёкюнген болгъан олар. Не этсек шу гюнагьыбыз гечиле экен деп айтгъан заманда, къурайшлар ислам дин гелгинче алдын берли Ашура гюн сыйлы гюн, шо гюн ораза тутулса гюнагьларыгъыз гечилежек деп, шолай ораза тутгъан болгъан къурайшлар. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьсюп гелеген яш, къурайшлар Ашура гюнню оразасын тутагъангъа, о да тутуп юрюй болгъан Мадинагъа баргъынчагъа. Баягъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда, къараса, Мадинадагъы жугьутлар ораза тута. Абу Гьурайратдан гелген токъташгъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «مر بأناس من اليهود قد صاموا يوم عاشوراء فقال: ما هذا الصوم؟» Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гёчген заманда жугьутланы къырыйындан оьтюп бара болгъан, ораза тутгъан. Олагъа сорагъан: «Бу не оразадыр сиз тутагъан? Не учун тутгъансыз? Не оразадыр?» — деп сорагъан. О заманда قالوا, олар айтгъанлар: «هذا اليوم الذي نجى الله موسى وبني إسرائيل من الغرق وغرق فيه فرعون، وهذا يوم استوت فيه سفينة على الجودي، فصام نوح وموسى شكرا لله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أحق بموسى وأحق بصوم هذا اليوم، فأمر أصحابه بالصوم». Муснаду Агьмад. Бу гьадисни нече тюрлю риваятлары геле, къардашларым. Бу риваятында айтыла, жугьутлагъа сорагъанда: «Не учун тутасыз бу гюнню оразасын?» — деген заманда, олар айтгъан: «Бугюн Аллагь жалла жалалугьу Муса пайхаммарны къутгъаргъан ва Муса пайхаммарны халкъын, къавмун, Бану Исраил, шо 12 Якъубну 12 уланы, шолар бары да пайхаммарлар болгъан ахырда. Аллагь гечген олардан, пайхаммарлар этген оланы. Шо гьар пайхаммарны артына тюшген халкъ, шолар бары да Бану Исраил. Бану Исраил Якъубну авлетлери деген маъна. Якъубну аты Исраил болгъан. Исраил деген сёзню маънасы Абдуллагь деген маъна. Якъуб пайхаммарны герти аты Абдуллагь болгъан. Исраил. Ва шо Якъубну авлетлери яшай болгъан Египетде. Египетни пачасы болгъан Фиръавун. Шо Якъуб пайхаммарны, шо пайхаммарлардан гелген авлетлерин Фиръавун къул этип, барысын да не къыйын иш бар буса ишлете болгъан. Зулму эте болгъан, тёбелей болгъан, сюйгенлерин оьлтюре болгъан. Бир тюш гёрген заманда, Муса пайхаммар туважакъ, сени мюлкюнгню тас этежексен деп бир тюш гёрген заманда, бир йыл къоюп, бир йыл тувгъан чакъы улан яшланы барын да оьлтюрюп юрюген. Муса пайхаммар тувуп къалмасын шо яш деп. Ахырда Аллагь не этген? Тувма да тувгъан. Анасына Аллагь буюргъан, корзинагъа салып ташла деп. О корзинкасы алып барып, Фиръавунну оьзен алып барып, ону къаласыны абзарында токътагъан. Вай, я не гиччи арив нарыстадыр деп къатыны ала, Фиръавунгъа алып бара. Шуну улан этип тутайыкъ дей. Улан этип Фиръавунну ожагъында оьсдюрте Аллагь Муса пайхаммарны. Къарагъыз, къоркъа эди чи Фиръавун Мусадан. Аллагь олай этди, Муса пайхаммарны оьзюгер сакълатдырды оьзюню къаласыны ичинде. Баягъы Муса пайхаммаргъа Аллагь пайхаммарлыкъ бергенден сонг, Муса пайхаммар айта Фиръавунгъа: «Бану Исраиллени йибер мени булан, зулму этме. Къой шуланы, бизге гетмеге ихтияр бер Египетден», — деп айта. «Ёкъ. Сен нете, биз сени Аллагь берген сигьруларынг булан бары да Бану Исраиллени Египетден алып гетме сюемисен? Шо сени йимик сигьручулар мунда Египетде де кёп бар», — деп айта. Башгъа хабаргъа чыгъа тураман. Баягъы нете, бары да сигьручуланы да жыя, Муса пайхаммарны чакъыра. Олар айта: «Сен ташлаймысан, биз ташлайыкъмы?» — дей. Муса пайхаммар айта: «Сиз ташлайгъан затларыгъызны ташлагъыз, мен къарайым», — дей. Олар нете, аркъанлар, таякълар ташлай, сигьру этип, аркъанлар йыланлар бола. Адамланы гёзлерине аркъанлар йыланлагъа айлана сигьрусундан. Олай бек гючлю сигьручулар болгъан о вакъти. Баягъы Муса пайхаммар Аллагь муъжизат этип берген таягъын ташлай, ташлагъан заманда йылангъа айлана. Муса пайхаммарны таягъы йыланы не эте? Бары да о сигьручулар ташлагъан аркъанларын бир якъадан барын да ютмагъа башлай. Йылан барып, оланы аркъанларын, йыланларын юта. Олар айта: «Бу сен гёрсетген зат гьакъ Аллагьны пайхаммарынг болмаса, сен этеген зат, этген зат, сени таягъынг сигьру тюгюл бу, гьакъ герти», — деп айта. Шо заманда бары да сигьручулар, Муса пайхаммарны утмагъа деп гелген, бары да Аллагьгъа иман сала шо ерде. Баягъы Фиръавун ачувлана: «Мен сизге изну бергенми эдим огъар иман салмагъа, Муса пайхаммаргъа да, Аллагьына? Барыгъызны да асажакъман», — деп, оланы асгъан. «Ассанг да къайырмас, биз Аллагьгъа къайтарбыз. Амма биз динибизден чыкъмайбыз», — деп айтгъан сигьручулар, ислам динге гелген сонг. Гёрдюгюзмю? Гьали энни Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа айта: «Шо алып, Бану Исраиллени де алып, денгизге багъып юрю», — деп айта. Баягъы денгизге багъып юрюй. Денгизге багъып юрюген заманда къараса, Фиръавун, бары да Бану Исраиллер чыгъып гетген. Хабар етише огъар. Бары да къачып бара тура. Муса пайхаммар халкъын да алып къачып бара Мисрдан, Египетден деп. Фиръавун аскерин де жыйып, барысын да, вооружённый халкъ, биревню де къоймай аскерни: «Чыгъыгъыз, тутуп къайтарабыз оланы, оьлтюребиз, къоймайбыз къачмагъа», — деп, артындан чаба. Жугьутлар баягъы бурулуп, Бану Исраиллер къарай артына багъып, геле Фиръавун аскери булан етишип. «Инна ламудракун», — дей, Аллагь Къуранда айта. Бану Исраиллер айтды дей: «Я бизин артыбыздан олар етишип геле тура чы». Муса пайхаммар айтгъан: «Инна маъия Рабби саягьдин». Мени булан Аллагь деген. Аллагь мени шолардан къутулмагъа, Аллагь магъа ёл ачажакъ. Мени булан Аллагь, сиз не затдан къоркъасыз деп айтгъан. Аллагь мени булан деп айтгъан. Шо заманда Аллагьу Таала айта: «Алып шо таягъынг, муъжизат этип берген таякъ булан денгизге ур», — дей. Денгизге ургъан заманда 12 тухум-тайпа болгъан олар, 12 пайхаммардан гелген авлетлер. Денгизде 12 зат болду дей. Ёл ачылды дей. 12 ёл. Гьар тухум пайхаммарны, гьар пайхаммарны авлетлери бир ёлдан юрюйген кюйде 12 ёл ачылды деп айта. Шондан халкъ юрюме башлагъан, къарай, Фиръавун артындан гетип, олар юрюп ортасына етишип бара денгизни. Фиръавун айта: «Я биз батылып къалсакъ, — дей халкъы, артындагъы аскери. — Батылмажакъбыз, биз оланы тутабыз, етишебиз артындан», — деп, оьзю де гире, бары да аскери булан денгизге багъып. Бану Исраиллер денгизден чыкъгъандокъ, Аллагьны къудраты булан денгиз ябулуп, Фиръавун да батыла, аскери де батыла. Гьасили калам, Аллагь жалла жалалугьу айтгъан: «Мен сени къаркъарангны халкъгъа сен уллу аламат болсун учун, нунажжика би баданика», — дей Аллагь Къуранда. «Сени къаркъарангны чыгъаражакъман, къутгъаражакъман денгизден». Нечесе йыллар денгизде туруп, юз йыллар, нечесе юз йыллар. Фиръавунну къаркъарасын тапгъан денгиз ягъада. Бая учёныйлар къараса, бу не адамдыр, кимдир? Ола бу гьалиги адам тюгюл. Лабораторный исследованиялар этип къарай, ДНК-ларын ала, къараса, шо Муса пайхаммаргъа къаршы чыкъгъан Фиръавун. Гёрдюгюзмю Аллагьны Къураны гьакъ, герти калам экенин? Аллагь айта чы: «Мен сени къутгъаражакъман, къаркъарангны, чархынгны», халкъ билсин учун Аллагь гьакъ экенин, олагъа да сен бир уьлгю, аламат болсун учун къутгъаражакъман къаркъарангны. Гьали де бу сагьатда да музейде Фиръавунну чархы. Денгизде, шонча батылгъан денгизден Аллагь чыгъаргъан. Халкъгъа аламат болсун деп. Гьасили калам, Жугьутлар айтгъан: «Биз бугюнню оразасын тутабыз, Аллагьу Таала Муса пайхаммарны да, Бану Исраилланы да бизин шо денгизден къутгъарып, Фиръавнну батылтып, шо уллу ниъмат бизге болгъангъа шюкюр этип тутабыз шо гюнню оразасын», — деп айтгъан. «Муса пайхаммарыбыз да тутгъан эди, биз де тутабыз шо гюнню шюкюр этип», — деген. Ва дагъы да деп айтгъан: «Аллагьу Таала Нугь пайхаммарны гемесин шо сув, дюньяны сув алгъан заманда Жуди деп айтагъан тавнугъа къондуртуп, Нугь пайхаммарны да, ону булан бирче иман салгъан муъминлени де къутгъаргъан гюн де дюр. Шу эки де иш саялы Аллагьгъа шюкюр этип тутабыз», — деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ана ахакъкъу би Муса, сизден эсе мен тийишлимен Муса пайхаммаргъа, мен ювукъман Муса пайхаммаргъа. Муса пайхаммарны динин де бузгъансыз, Тавратны да бузгъансыз, терс ёлгъа да тюшгенсиз. Муса пайхаммарны ёлундан юрюйген халкъ тюгюлсюз. Сизден эсе Муса пайхаммаргъа мен ювукъман», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Шу гюнню оразасын тутмагъа да мен тийишлимен сизден де бек», — деп айтгъан. Шо Муса пайхаммарны Аллагь къутгъаргъангъа сизден эсе бек мен тийишлимен шу гюнню оразасын тутмагъа. Ва ювукъ да дюрмен Муса пайхаммаргъа сизден эсе. Динине, шариатына да, юрюйген ёлу булан да. Барысы къайсы якъдан алсакъ да мен ювукъман. Оьзю пайхаммар да тутду дей оразаны. Асгьабалагъа да айтды дей, ораза тутугъуз деп. Шу затды, къардашларым, Рамазан айны оразасы борч болгъунчагъа заман болгъан бу. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо Ашура гюнню оразасын борч этген асгьабалагъа. Яшларыгъызгъа да туттуругъуз деп айтгъан. Яшлар ёкъму? Яшларыгъызгъа да туттуругъуз Ашура гюнню оразасын деген. Биз дей гьарам малакъгъа яшлагъа оразалар туттуруп, ниетлер этдирип, ораза туттурдукъ дей. Асгьабалар хабарлай. Олар ач болуп йылайгъан заманда, муна гьана ахшам ашажакъсан деп айтып, олагъа ашайгъан ашын онгарып, къолуна туттура эдик дей. Бираз къалып тура, сабурлукъ эт, муна гьана ахшам ашайсыз деп, яшланы биз оразалар олагъа да туттурдукъ дей Ашура гюн. Ондан сонг, къардашларым, гьижраны экинчи йылында Рамазан айны Аллагь борч этген, савлай Рамазан ай борч болгъан. Шо заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу Ашура гюн Аллагьны гюнлеринден бир гюндюр. Гьали энни сюйгенлер тутарсыз, сюйгенлер ачарсыз», — деп айтгъан. Ай, борч тюгюл экенин англатгъан. Рамазан ай болгъунчагъа борч этген, сонг сюннет этген. Сонг, къардашларым, бу Ашура гюн не затны англата? Бу лап да уллу дарс деп айта Ашура гюнден шюкрю этмеге герекни гьакъындан. Къарагъыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сизден эсе мен тийишлимен шюкрю этмеге Аллагьгъа шу болгъан уллу ишлеге. Муса пайхаммарны Аллагь къутгъаргъангъа, къавумун къутгъаргъангъа мен де тийишлимен сизден эсе шюкрю этмеге». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шюкрюню не зат булан загьир этген? Ибадаты булан загьир этген. Къайсы ибадат булан? Ораза булан. О саялы, къардашларым, Аллагь берген ниъматлагъа шюкрюню загьир этмекни дарсы шу деп айта. Ибну Гьажар ал-Аскъалани Фатгьул Бари, имам Бухарини Фатгьул Бари деген китабы бар, шаргьы. Гьар гьадисин чечеген, баян этеген китабы бар. Имам Ибну Гьажар ал-Аскъалани язгъан китап. Бу айта, мени деп айта, уллу далилим бар дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагь бизге пайхаммар этип йибергенге шюкрю этмеге гереклигибизге. Шу Аллагь ниъмат тюгюлмю пайхаммар дюньягъа гелмек? Шу уллу ниъматгъа биз шюкрю этмеге тийишли экенге мени бир далилим бар деп айта. Пайхаммарны гьадиси. Къайсы гьадисин гелтире? Ашура гюнню гьадисин гелтире. Не дей онда? О айта, пайхаммар деп айта, бу гьадисин гелтирип айта. Пайхаммарыбыз дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала Муса пайхаммарны Фиръавундан къутгъаргъангъа шюкрю этип тутгъан дей Ашура гюнню оразасын. Аллагь бизге куллу аламланы бийи болгъан, Саййидул аламин, бары да пайхаммарланы бийи болгъан, имамы болгъан Мугьаммад пайхаммарны пайхаммар этип йибергенге, Рабиул аввал айда тувгъангъа шюкрю этмеге тийишлилигин англатмаймы дей шу гьадис. Мавлетге уллу далил дей магъа шу пайхаммарны гьадиси. Нечик Ашура гюнню оразасын тута болгъан жугьутлар шюкрю этип, мен дагъы да бек тийишлимен деп шюкрю этип тутгъан. Биз де шюкрю этме тарыкъбыз чы дей пайхаммарны пайхаммар этип йибергенге. Мавлет не затдыр дей? Мавлет шюкюр этмекни бир тайпасы. Шюкюр этип бола не зат булан? Ораза тутмакъ булан. Шюкюр этип бола Аллагьу Тааланы кёп эсгермек булан. Шюкюр этип бола садагъалар этмек булан. Тюгюлмю? Шюкюр этип бола мажлисни, мавлетни мажлисин къурмакъ булан. Пайхаммарны макътавлар этесен, пайхаммаргъа салаватлар саласан, бусурманланы мавлетни ахырында ашатасан, Къуран аятлар охуйсан, зикрулар этесен. Бары да арив ибадатлар тюгюлмю? Не учун этесен барысын да? Аллагь бизге сыйлы пайхаммарны пайхаммар этип йибергенге шюкюр этип этесен бу арив сыйлы, арив мажлисни. Шу Ашура гюнню гьадисин гелтирип, Ибну Гьажар айта, лап уллу далил дей мавлет этме ярайгъанлыкъгъа Ашура гюнню гьадиси. Пайхаммар да оьзю шюкюр этген дей Муса пайхаммарны къутгъаргъангъа, биз де шюкюр этмеге тийишли экенин англата дей. Бизге Аллагь пайхаммарны пайхаммар этип йибергенге биз де шюкюр этмеге тийишли экенин англатагъан шу гьадис магъа далил дей мавлет этмеге ярайгъанлыкъгъа. Сонг да, къардашларым, Ибну Аббасдан гелген гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «صوموا يوم عاشوراء وخالفوا اليهود». Сиз Ашура гюнню оразасын да тутугъуз, жугьутлагъа хилаф чыгъыгъыз, олагъа къаршы чыгъыгъыз. «صوموا قبله يوما أو بعده يوما». Сагьигь Ибну Хузайма. Сиз жугьутлагъа къаршы чыгъыгъыз дей. Янгыз Ашура гюнню янгыз къоюп къоймай, жугьутлар йимик. Бир гюн алдында тутугъуз дей, не де бир гюн артында тутугъуз дей. Яп-янгыз бир гюн къалмасын дей. Жугьутлагъа ошамайыкъ дей шо ерде. Олар не эте? Яп-янгыз бир Ашура гюнню тута. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге дагъы да англата, гьар бир этеген ишинде шо жугьутлагъа, эрмелилеге, христианлагъа адашып, пайхаммарланы динин ташлап, бузуп, Аллагьдан гелген китапланы гёчюрюп, язып, сюйгенин къошуп, ошатмайгъанын тайдырып, шолай затны этип юрюген ягьудлар, насаралар, шолар этген затгъа ошамай юрюмеге къаст этмеклигин англата Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айта, гёрегиз, дагъы тутамсагъыз, бир гюн алда къошуп, бир гюн артда къошуп тутугъуз боламсагъыз дей. Гьали сорав геле. Янгыз Ашура гюнню тутуп къоймагъа яраймы магъа дей. Ярай. Гьараммы? Тюгюл. Сюннет гьасил боламы? Гьасил бола. Амма Расулуллагь сюйген, биз шо жугьутлагъа ошамас учун бир гюнню алдындан къошуп тутмагъа, не де бир гюнню артындан. Алдындан бажарылмады буса, артындан. Гьали къарагъыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен эгер де гелеген йыл болгъунча сав къалсам, – дей, – мен шо Ашура гюнге къошуп тогъузунчу гюнюн де тутажакъ эдим», – деген. Яп-янгыз къоймай, тогъузунчу гюнюн де къошажакъ эдим деген. Гьали бу гьадислени бир гюн не де алдындан, не де бир гюн артындан деген гьадисни гелтире имам Шафии рагьимагьуллагь, бу айта: лап сюннет гьасил бола дей, сен Ашура гюнню оразасын тутуп къойсанг. Дагъы да яхшы дей, Ашура гюнню не де алдындан, не де артындан бир гюн къошсанг. Ондан да лап да яхшысы дей, Ашура гюнню алдындан бир гюнню, Ашура гюнню артындагъы бир гюнню, уьч гюн тутсанг, лап яхшы, лап сыйлысы, лап артыгъы шудур дей. Ашура гюнню алдында да бир гюн, Ашура гюн артында да бир гюн. Уьч гюн тутсанг, лап камил сюннети, лап камил къайдасы дей имам Шафии рагьимагьуллагьу таала. Оьзю Ашура гюнню гьакъында гелген гьадисни эсгерейик. Имам Муслим, имам Ибну Мажагь гелтирген Къатадатдан радияллагьу ангьу, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Ашура гюнню оразасын тутмакъ, мен умут этемен Аллагьдан сизин алда гетген йылыгъызны гюнагьларын чайып таптаза этежек, капарат этежек. Алдагъы йылыгъызны гюнагьларына шону тутсагъыз оразасын деп айтып умут этемен деген. Умут этемен деген заманда ону Расулуллагь умут этмежек эди, болагъанын билмей буса деп айта. Болмайгъан затгъа умут этмеген дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. أحتسب, умут этемен деген заты бола деген маъна. Шолай англама герек биз деп айтгъан тафсир, гьадислеге тафсирлер береген имамлар. Сонг, къардашларым, имам Али радияллагьу ангьудан гелген гьадисни эсгерейим. Бир гиши огъар сорагъан дей: Рамазан айны оразасындан сонг къайсы айны оразасын тутмакъ булан сен магъа айтып буюруп боласан, къайсы айны ишара этип боласан?» — деген. О заманда бу айтгъан: «Мен эшитмеген эдим биревню де шу соравну бере туруп, бир гишиден къайры. Шу бир гиши бар эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шу сен берген соравну бере туруп эшитген эдим», — дей. Али асгьаб айта, радияллагьу ангьу. Не деп айтгъан? Айтгъан: «Я Расулаллагь, савлай айны оразасын тутамсам Рамазан айдан сонг, къайсы айны оразасын тутайым?» — деп сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтды дей: «إن كنت صائما بعد شهر رمضان فصم المحرم». Эгер де сен Рамазан айдан сонг савлай айны оразасын тутмагъа сюемисен, Мугьаррам айны оразасын тут. «فإنه شهر الله». О Мугьаррам ай Аллагьны айы дей. Гетген дарсда да айтдыкъ чы, Аллагьны айы деп айтагъан зат кёп уллу маънасы бар. Аллагьны айы деген деп Аллагь огъар айтгъандан сонг, бу Мугьаррам ай мени айым деп айтмакълыгъы англата дей кёп сыйлылыгъы бар уллу ай экенге, сыйлы ай экенге. Негер Аллагь бу айны оьзюгер байлавлу этип язгъан. Шагьруллагь, Аллагьны айы деп айтып. Негер тюгюл эсе деп айта, негер тут дей бугъар бу Мугьаррам айны. Негер тюгюл эсе, «فإنه شهر الله». О Аллагьны айы, «فيه يوم», о Мугьаррам айны ичинде бир гюн бар. «تاب فيه على قوم ويتوب فيه على قوم آخرين». Аллагь бу гюнню ичинде бир къавумну гюнагьларын гечген гюн, алда гетгенлерден бир къавумлардан гечген гюн ва бир къавумлардан гечежек гюн. Гечежек деген сёз маънасы недир? Гьали де гечилип битмеген бир халкъ гележек, шолардан да гюнагьларын гечежек гюн бар бу айны ичинде. Шо саялы айны оразасын тутма сюемисен, савлай айны, Мугьаррам айны тут деген. Ону ичинде бир гюн бар, Аллагь о гюнню ичинде алда гетгенлерден де гечген, артда гележеклерден де гечежек. Шолай бир сыйлы гюню бар. О гюн Ашура гюн. Шуну булан, къардашларым, тамам этейик. Аллагь бизге тавфикъ берсин, енгил этсин, тынч этсин. Савапларын, камил саваплагъа етишмеге Аллагь насип этсин. Аллагьны валилеринден бириси хабарлай, китапларда эсгериле. Мен, деп айта, адатым бар эди дей. Гьар гюн чыгъып, ашувакъ ёкъму? Ашувакъ, уьйде къалгъан ашувакъны алып барып, бир къомурсгъа уя, тёбе болмаймы? Тёбе, къомурсгъаланы тёбеси, уясы. Шонда алып барып, шо ашувакъланы себе эдим, себе зат, яя эдим дей. Къомурсгъа тёбеге багъып, шолар ашасын шону деп, зая болмасын, ашасын къомурсгъалар деп, къомурсгъа тёбеге алып барып, ашны, увакъланы сала эдим, ашувакъланы. Мен де шо ашувакъланы алып барып, Ашура гюн алып барып салгъан заманда, шо къомурсгъалар шо гюн ашувакълагъа тиймеди дей. Мен англадым дей, шо жан-жаныварлар да шо гюнге гьюрмет эте экен, жан-жаныварлар да тута экен шо Ашура гюнню оразасын деп, юрегиме шолай гелди деп яза. Неге шо гюн шо мен тёкген ашувакълагъа тиймеди дей къомурсгъалар. Ашура гюн эди дей. Шолай сыйлы гюн. Ашура гюн оьзюню ожакъ агьлуларына ашны, сувну, дос-къардашына эркин этмеге сюннет деп бар. Гьадис гелген. Ким Ашура гюн оьзюню ожакъ агьлуларына аш-сувун эркин этсе, савлай йылы эркин гетежек. Экономический положение зарал этмежек ожагъына. Эркин кюйде гетежек. Доллар тюшсе де, гётерилсе де, ожагъынг эркин болажакъ дей, Ашура гюн аш-сувун эркин этсенг. Бириси айта, биз шону сынап къарадыкъ дей. Нечесе йыллар сынап къарадыкъ, шону биз герти болуп тапдыкъ дей. Алда этмеген эркинликлеринги эт ожагъынга, яшларынга, агьлюнге, дос-къардашынга, атанга, ананга. Шолай этсенг, савлай йылынг эркин гетежек деп, шолай да эсгерилген, къардашларым. Аллагь бизин ризкъыларыбызны эркин этсин, балагьлардан гётерсин, тайдырсын. Палестиндеги ва дюньяны гьар бир къырыйында, тармакъларында инжинип турагъан бусурманланы Аллагь оланы ругьларын сакъласын, жанларын сакъласын, къанларын сакъласын. Я Раббал аламин, уьстюне тюшген балагьланы, мусибатланы, давланы Аллагь гётерсин. Шолагъа барысына дуа этейик бирче къошуп.